nii, davai, läks käima. Aga, läheb või? Jah. Okei. Oli kord aeg, mil fooliummüts oli kõva sõna. Tesla sõitis vaid 100 kilomeetrit ja Donald Trump... Võtta, nüüd mussi läheb on. No, võiks vist küll, jah. No, davai, no nii, läheb uuesti. Oli kord aeg, mil fooliummüts oli kõva sõna. Tesla sõitis vaid 100 kilomeetrit ja Donald Trump oli tavaline biljonäär. Salatit sai vaid Viimsi marketist ja lapsed käisid tooli koolis. Spa oli küll olemas. Seal sai ujuda, higistada ning kuulata, kuidas tuksub. Siis tekkis ühel mehel mõte, et teeks tsipa kino, kohe siukse päris kino. Helistas teisele mehele, see võttis vastu ja oli nõus. Kaevasid spa külge augu, tegid kaupa sonimeestega ja valmis ta oligi. Meestel oli uhke tunne, sest kino sai kena. Trepp säras vägevalt. Ja ka valla elanikele meeldis. Kes tuli üksi, kes kaksi, kes terve pundiga. Ja nii juba 3 aastat järjest. Aitäh teile, sõbrad! Olete alati oodatud!